Apvo nge tsawanu, rihisa, ngarohao, emakati ndanu wayo, tosa, na salamu, rendez-vous do foyer Auladil Komori, sha rikandza rimwaniseni ukaya, eshababi yarongowa pvanu, nge tayari, nge tayari, na hudjuha, ike, mingoni mwa wandru ikao, ngwao kinyume nezi. Washilizi wandzani, ikao ngamdungao matangazo yahe le Daula Top FM, ngaridjihundrao harumwa foyer Auladil Komori, harumwa mparo wa Mwinyi Baraka Tsetswali. Eki manga ngaridjo amba guichet fermé. Guichet fermé. Halafu watukufu wadjihundru wakantsi pvondze. Hauka ye dunia idja, haku. Na hosalini ngapvo djoto lenda mno. Hauka wadjibu pvatsu ritukuze wananyasi ikao ngwadjihundrao pvondze, hamwanisani ka wanu pia wadji waswili harumwa ye shuhuli ikao ndo Mwinyi Baraka Tsetswali yaka huyi yaitekelezao ye makati yanu. Hutuba yahe mwananyasi Mndzuwani ikao haifanya, haonesa uka ketsubidi wake voti. Kazi voti. Raha, Ahmed Abdallah Mohamed Salah. Apvo nge apvo haina umbikao. Ahimiliao msadja djau. No dhulumifu huo, ye mongoni mwa wandru wapvewu wahe maesha yaho wana wa ntsi inu. Ranga miaso ntsi pia, hususwani ndasi mashababi ridjuwa ukaya ngasi ma victime wahe siasa yahe ntsi inu, haurumilwa nayi, hauhukumwa nayi, hauwawa ze haki wokoendeza na muzikeza. Wa Mwinyi Baraka. Apvo nge apvo hadji kunga rimwambiao. Ranyi mlo neze ezi, nana nyi mlo kahandza mzitsahe, ngarimwangaliao ni hele zisole zimasi mashababi wahe ntsi inu, mrudi mlo ukaya, ze ndrongoo mzitsina oharumwa entsi inu, c'est une bombe à retardement. Ohara ngodjo roha inu. Ngasi harumwa sous contrôle, ngamwonao mze. Kwezi watukufu. Watrangazadji tsawanu. Mze tu. Ngamukaya ngulindo ya ishe hutuba. Ngulindo hushe hutuba. Awo sontsi pia, emaesha yahatru. Ya djoudja. Ili, usiku wa leo inu, yainike tafsiri. Owazazi wendji wahe ntsi inu, wasimbushiawo Moroni iyo. Wao ndo wadjuwao taabu, wao ndo wadjuwao raha, yaho wana wahe ntsi inu. Yalama, sisi wazee karonana, amzango pvanu bwada ze mzidjuwe. Anunga sipvondze. Ike mwana ngena hila, ye wahaho bo mzazi. Guichet fermé. Sheka nge mwema ye wahangu mi mbaba. Wende mana hoko. Karidjadjo subutu rike kari mparani bo wazazi, mwadje mwambe mihima yahanyu, osoni mwa Mwinyi Baraka Said Swalihi, ne daula ya maudu, yadjuwe namna yadjoka udjibaliya oharumwa omdji wa Moroni, ne ntsi kamili, ngarimparao, mwanamshe wa sheri wahangu, Madamu Issa Kadri, Nuria Issa Kadri, yadje, yambe ze fikira zahahe. Wo mahunu mdjini Moroni, apvo nge apvo, yende udjezi ndo Moroni. Karibu kwezi. Rimwambiani ka ngaridjihundrao pvondze. Hauka esalle ngiyo guichet fermé. Guichet fermé. Zo ndeze mfume za Mwinyi Baraka Said Swalihi. Mana, na Mustafa Sete. Ewa. Kweli, amba, na Mustafa Sete. Na Mustafa Sete yao. Marahaba. Randzi hola wazee wahatru wa mila, hola emashababi, hola owana, wakapvo pvanu wontsi pia, hola owana umatru, emakadru, mafundi wa dini, wa siasa. Neni wandzo, djoto djindji. Sontsi pia, sha wandru wa tene. Za Mwinyi Baraka zonisa leo. Kwezi watukufu, zendosa za hishima pia zimkanizo. Randzi za shimanga, hata za kiislamu, na hwamba watukufu wandzani. Ikao. Na mwambeani. Ngamdungao ye matangazo. Ndetse mema makazini yanyu. Mwende mahundre. Eze nvuu za Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Hazonisa usiku wa leo. Mwinyi Baraka Said Swalihi. Kedja kaza wanu. Zaha hosoni mwahe. Hamada namna zambishia. Shuhuli saihisa wanadamu warohao. Hela mdzima ndasi. Apvo ika wadjibu rimwe. Mdjuwe namna udjipanga. Ukaya. Harumwa mwendo hamada unu. Hata ridjeri waswili. Ndrabo hafu. Harumwa. Ngarandzo ukweli. Ndrabo hafu. Haizo. Ndo mbushiriani. Zindeze force. Maswili mwema wa makazini yanyu. Za Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Badjeliye. Nenera hondani na kheri. Ze nvuu za Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Nyadjeliye, nikena moata. Siuzindji. Sisi kartsutama za tangano. Iparisane. Mwinyi Baraka wa Said Swalihi. Badjeliye. Haoniha oswalihi. Ukaya Entsi. Mwenyezi Mungu yarinike. Ngena wanadamu. Majawabu. Yadjoka na kheri. Waume, mashababi, wo wandru ngwao. Haizo. Kapvatsi taradud. Humbushiriani. Masiku mema makazini yanu. Nashukuria walikao waka pyanga ukosi wa leo. Haswa ndo wanasho hatru wazazi wa Moroni, neze jitihadi wazifanya, hata usiku wa leo waswili ha namna ya lazimu. Yo nde mana ikao, watukufu wandzani, natoao marahaba mahsus wahe le daula Tropic FM. Yahe mwanamshe hatru, ngaritsehao, mwandzani watru, ngarandzo mwanamshe Kadri, wafanye ikao, wakamsima wa Hormone ikao, Komoro, washangiria hawo, waonese uka ngasina, na directrice, ngasina wanu, ngasina wanu, hena mdzima ndawo, hatorowa ze jitihadi zawo, ze nvu za Mwinyi Baraka wa wazingiza hawo, sina mshida ni azonesa. Hamzima, hamzima. Ama ikazi ngumu wao wenyi wao, yabona tushelezeze wananyao. Ndo mroho. Hena mekao, ndo wasana, watowa ze jitihadi zontsi pia, no usiku wa leo, upvire ha namna ya maslaha, ya Fatahu ya Razak, ha namna ya undo. Ya Fatahu ya Razak. Ze nvu za Mwinyi Baraka wa Said Soilihi usiku wa leo inu zipvenuha. Naye amba nge tayari. Ye mze nge marahaba mendji. Na ya Fatahu ya Razak. Ngadjoonana wakati wa saa ya kheri. Ya Fatahu ya Razak. Na zindji zidjoka na heri. Ngu ya Fatahu ya Razak. Kena usiku. Ya Fatahu ya Razak. Yentsi inu idjo rawa hozangoni liyo. Ya Fatahu ya Razak. Hama namna za mishira pvanu kaya. Au ye nyumba ipari ya ngema. Mwinyi Baraka wa Said Soilihi. Yapvo yo hatwari ukaya. Ze nvu. Yapvo nyumba ngedjo huva. Ya Fatahu ya Razak. Haizo, ya Fatahu ya Razak. Ngarishukuriao, wo mhudhurio wanyu, randzi, wandru waranga kungwa ze nvu zilo na Mwinyi Baraka. Randzi, leo, wandru waka zihakikishiha, zihakikishiha leo. Wandru wahe, ematangazo, walemewa, wandzao changement. Hata ridjeri waswili, maruma, ngenyao. Haizo. Mwinyi Baraka halamwa leo. Ngenyao. Mwanama. Haizo, namshukuriya zaidi. Onoje. Ina mrikao, arenge barnamaji kao ndiyo yafanywa usiku wa leo inu. Osoni mwa Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ye programu ikao ndo yafanywa usiku wa leo inu. Na mrikao, arenge kuva rumu usiku wa leo. Naam. Haukaya. Naam. Hao wadjikazao uka ngwao hashiri. Hao ngwao rukuni. Waele wakao usiku wa leo inu. Hayi Mkomori. Udjitahidi ukaya Mkomori. Yadjinasabisha. Rawo watsudjinasabisha. Naam. Wakubali ukana wo mingoni mwa wana wazalwa harumwa entsi ya Komori usiku wa leo inu. Ngo amini ye makalima Mwinyi Baraka Said Soilihi uka ngena wandru. Ngo amini ngoziono. Ngamkubali, ngamamini, ngamhisi tsena ukaya Mwinyi Baraka Said Soilihi ngena wandru harumwa entsi yahahe, ya ukaya enge kadja kazalwa harumwa entsi, hatsodjoka na wandru ha taratibu za ukaya mdjeni karengwa na ikwadjo hamba bwalo Mwinyi ntsi. Mwinyi hamba kapvatsi vote kaya wandru kwadjafungulwa. Ika Ahmed Abdallah Sambi kadjafungulwa. Ngawe ndaye kutsilaye. Ngami ndaye hauka iyo haki. Haina mwana Mkomori nge lazimu yahundre ye délibération ya hudjuwa ya enshi harumwa yentsi ya Komori ha amani na usalama. Ndaye no wananya, no wa msingizi. Ya Fatahu ya Razak. Yapvo. Viva wema. Insha Allah. Zendapvo. Wal afwa minkum. Zendapvo. Assalamu alaikum. Zihisa. Ngamwono Madame la commissaire. Ikao anjia. Anjia, anjia, la commissaire. Mwanamshe wahangu. Rega mbapvi, rega mbapvi. Anjia. Anjia, arapva ledjera la Mwinyi Baraka Said Soilihi ikao usiku wa leo inu wafanya ze forces zahao. Ngari aminio. Ngari aminio ukaya e parti ya Mwinyi Baraka leo idisi ionesa ye djirma. Usiku wa leo inu kapvatsi za hudambilana ndrabo. Wakati udja, watukufu wandzani. Ha? Marahaba. Ha? Labda waelewa. Labda waelewa. Na waelewa, watselewe ngatsoihundra. Labeka. Na waelewa, watselewe ngatsoihundra. Usiku wa leo inu. Ewa. Usiku wa leo inu. Ngapvo na nindjuse. Madame la commissaire ngamumwonao uka hapvana. Usiku wa leo inu. Ha? Ehe. Mwanamshe wangu Swabaha, Madi Mzee. Ha? Ancien. Madame Mwaswidi, kao. E mahala, shemedji wangu ako uka, mi humdunga harumwa ze kamera zinu. Ili nimonise ka pvanga wana shemedji wangu pvanu. Apvenge usiku wa leo inu. Mndru hisi. Madame commissaire. Ewa. Mwaswidi. Naam. Swabaha Mohamed Mze. Naam. Hadjitowa usiku wa leo inu. Hamba kapvatsi mzaha. Ha? Nge pepe yao. Tropic FM leo usiku wa leo inu. Ngasina furaha uka kapvatsi ndrabo. Ngadjwamba ze kweli. Mwinyi Baraka ngena wandru. Ngena wandru. Zihisa. E mabavu yose. Mwinyi Baraka nge tayari. Waka pvanu. Mwinyi Baraka nge tayari. Yapvo, ngari mbushuri yahoni, kheri na salama, woyi nde mwananyasi, Fahad akausoma ya kiraa, pvala, yabuwa ye mahafali, yabuwa harumwa le djidji la Singani, ya Hambu, inde délégation ya Singani, ngamwonao wazee ne mashababi. Ha? Fahad ibn Abdul Aziz, hatowa ye sauti yahahe, ha, wanyawe. Watukufu, ikao ngamdungao, ikao wadjibu baanda rifanya, etshezo bonyiso ho, mfanye mahafali nano mroho, ikao wadjibu rionese, kaya, Mwinyi Baraka wa Said Swalihi, hatsamba ze mbale. Abana mdje, nyi wandru ikao ngamremao Colonel Azali Assoumani. Mtsike hunu. Mwana mwalimu Ahmed. Mwana mwalimu Ahmed. Abana mdje mrohe hunu leo. Nyi wandru ikao ngamremao. Ezi. Mretsi wona zikuru. Awi, wodo watwaniya. Ndiri kentsi, ani mfikiriane pvadzima. Sha ze ndrabo nazife. Na mrungu wono hama, watukufu. Ze force zontsi pia, ikao ngari wonao, wo mroho, wo mdjio, lazima rimoniseni, ewa, ça va, marahaba. Rimoniseni ze nvuu, ikao ngizona, Mwinyi Baraka Said Swalihi no, ikao mraza. Désiré, Désiré, mwanama Désiré. Désiré. Mwanama Désiré. Ze nvuu za usiku wa leo inu, za Mwinyi Baraka Said Swalihi, hazonesa, haparo wananya, hamba namdje, pvatsike matsatsaliano, ze ndrabo nazife, yapvo ngena mreze haraka mkurubiane, mwono ze nvuu. Ha? Ze nvuu. D'accord. Shemedji wangu, ancien commissaire, ngono dje ze ndrongoo ikao ndo mapara wa Komoro usiku wa leo inu, ze force zahanyu, ngamonesao ukaya nganyi tayari, entsi inu mwirume, au mwibadili. Marahaba mendji, wono le pidja mna mlio. Wona e poids yahe peuple namna ilio pvanu apvaha. Naam. Kaitsi za uhambia, sha kuono. Le poids et masse, le poids, la masse populaire. Yapvo e djirima ngiyo. Ngasina confiance, entsi inu ya hatru sontsi. Ngasina bahati ya huiruma. E peuple djuwa, ngari, yapvo ikubali ze fikira za hatru sisi. Ngaridjo enda usoni, ngasina twamaa, eka ye mdru ngaridjo msili hamna mna za hamba, ngaridjo enda ze fikira za hatru, inshallah. Marahaba mendji, apvo ancien commissaire ngu hakikisho, ze ndrongoo kauli zo rahamba, ikao, Desi, abe pvanu, Said. Watukufu, e mahafali ya hisa ya na mwende mea mlongo taxi. Yanu, eze sampanga za Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ha? Kamonao. Ngaridjo umonisani ukaya, ngarilo na ubaya. Ye. Wana dakika, wana dakika. Ah, tsinje iho, tsinje iho. Urudjo hima pvanu urongowe. Ah, aurende pvala, umbavulise. Ngauna dakika ndraru ba. Kwezi lazimu rifanye ze micro-trottoir zahatru usoni mwa wakazi. Mwananyasi wewe uko harumwa she isiwa sha Ndzuwani, ika ngoenshi pvanu ko Ngazidja. Mwananyasi Elasine. Galaxy. Galaxy, ika wewe urenga makalima mendji usoni mwa e Tropic FM. Ye mhuu wahe she isiwa sha Ngazidja mzamani bwana Mwinyi Baraka Said Soilihi, haonesa ukaya katsi tayari rende harumwa voti, yetsina ukaya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yeye na no wananya, ikao ngwao pvondze watawa makazi, ze fikira izo ngoziono namnadje? Zifikira zo, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Zifikira zo, leo tsi amini amba leo Mwinyi Baraka Said Soilihi atsende dhwamana mbeli za Wakomori, Wakomori wana zifikira zahe pia. Leo risona lada na intsi sivaga hau kamba ili Makomorien, udjo enyesa amba kapvatsi voti, zi conditions zi voti mpaka Mohamed Sambi atolwa shivani. Leo wasi wa Komori, baada wa Komori, wasi wa Ndzuwani rina, leo ramengo nahe hau kamba neli ritsi amini amba tsi mudhwamana, na Mwezi Mungu atsomlipva udhwamana ikamba nenda ufanya. Leo intsi ya Komori sivaga, leo udhwamana wa wantru wani leo pvanu watsoka watsoelewa amba Ikomori imaruha kiasi ya utosha. Leo na ilala ntsopara ntsi ndji nzuzuri, hayi ntrongo na iona amba ne Wakomori leo, wala wapvo urisidziwa, urisidza Ikomori, leo ritsi amini amba leo fundi watru asinahani wana mtru arongolwa Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka, asimnahani. Asimnahani kamba ne shivani aliyo. Leo wakati kamba mnahana pvo matsozi yanlawa, ritsi amini amba intsi yatru itsoka amani na usalama kamwe. Wasiya hindri wadjo unika wananyi walo Ndzuwani, waliyo Ndzuwani, harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Wasiya hindri ikao ngwao contre. Nisuambia amba ntrongo na iona hunu apvo isiwa sha Komori sha Ngazidja. Nisuambia wananyangu wa Ndzuwani amba na wake makini, tsena wake makini. Mode hale muhuu wa gouverneur ancien, aenyesa umahaba wahe wenyesa amba ne leo, rike pvamoja risikane mihono, na uhambia amba ne, undo wakati djatio vumba pvanu pvasa leo, be zintrongo zidja pvasa, rike pvamoja pia rikena fikira za Mwinyi Baraka Said Soilihi. Ngoparo wananyi wa Ndzuwani. Ritsopara rike pvamoja. Waparo mdji mke bati mumshangiriye. Mshangiriye na heze fikira na wasi na fikira za nyangwa pvasa nkamwe rongo hao, rapve fikira za he. Marahaba. Marahaba mendji mwananyasi Galaxy ikao ngodjihundro harumwa she isiwa sha Ngazidja, ngo amini ukaya hazi neyi, wandru wadjo wakentsi, ba Mwinyi Baraka hapvenuwa, o amani, no usalama, ne ze nyandzo zahahe, na ina Ahmed Abdallah Sambi, nano wana wa Komori, walio pvondze watawa makazi. Wao, ritsi amini amba wantru wao, wakatona lingilio lini leo, nisi amini amba wantru wao walio Farantsa, leo ziroho zao soka pvamoja, ziroho zao katsoka na urisidza watsodja djo riparanie, rike pvamoja, rimbele Sambi pvanu aliyo kamwe zingo wa mendji. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu wahe mba matangazo yahe she isiwa sha Ngazidja. Pvo rilio fumtsanu ngaromba Mwenyezi Mungu yarifunguliye eze ndza kheri, yaripvuwe ne ndza shari, yabarikishe ntsi yahatru ne madhwamana wahatru, yawanike imani ne biswara ne tartibu ya ushinda wawaswili na ula midzo ikao warihwa ya ubaliliye maendeleo yahe ntsi yahatru. Ndo nusukaya ngarihundrao harumwa ye aéroport Prince Said Ibrahim, ili ulahiki ye raisi wahe daula baada msafara ikao hufanya pvondze, ikao ye muhafidhu wa she isiwa sha Ngazidja, ni gouverneur Farhat Mhudin, haisa hawaswili harumwa le jumba la kisheo la ki VIP, ili huja walahiki ye raisi wahe daula. Ye sirikali kamili ngadjihundrao pvanu, rangu maraiya, madhwamana wa midji, madhwamana wa bavu, manotable, wandru washe, wandru waume. Haina mndru ikao ngudjihundro ya ukaya ngu amini ya ukaya ngasi harumwa daula ikao ngandisiwao ni madhwamana, wandru wao pia wadjihundra urenga funvu harumwa aéroport Prince Said Ibrahim. Inu namna yadjo onese ya ukaya ha nkonyo ndzima, wanu wa udingoni mwa raisi wahe daula al-Imam Othman Azali, ulio wadjao raisi wahe le baraza kuu la tsanganya ujumwa Afrika, inu rambao Union Africaine. Namna ikao ngarihisiyo ukaya entsi yahatru ihundru sharafu, ihundru sheo ya ushinda wawaswili daraja hama nda yinu, ikao ngwao harumwa usukani ubaliliya ye jumuiya ya Afrika, rambao Union Africaine. Ngapvo shinu shabaha shihuu, eka wandru waswili daraja hama nda yinu, eka entsi waswili daraja hama nda yinu, wandru ngwao harumwa mbirilio na mtsanganyiho wa fikira na maendeleo wa pvadzima wa fikira, dauna ye raisi wahe daula. Mahali ikao wazee wahe Ngazidja, wazee wahe Komori, wawaswili harumwa le jumba la kisheo la VIP, ili huja walahiki ye raisi wahe daula. Mwenyezi Mungu adjo wahantsi na umri mle na uhayati mwema. Gouverneur wa she isiwa sha Ndzuwani, bwana Anis Samsudin, na Excellence muhafidhu wa she isiwa sha Ngazidja, mheshimiwa Siti Muhiddin Farwata, haisa hawaswili wadjau, wadjihundrao pvadzima ne sirikali, ne mwenyesi jimla wahe le bara la Hindi, ikao wontsi pia wadjihundro pvanu, ye mapréfet, ye mawakala, ye mamera, wontsi wadjihundro pvadzima, ili huja walahiki ye raisi wahe daula. Ngapvo harumwa wakati mshashi, harumwa wakati mshashi, ngadjo djihundra pvadzima ili huja rione ha undro, ha wema, rilahiki omdjo wahe raisi wahe daula, al-Imam Othman Ghazali. Nalibaki daima midrar, hata wakati ikao udjo waswili djirimnikeni zo. Ngaridjihundrao harumwa she shiwandza sha ndege sha Prince Said Ibrahim, tarehi 3 ya mai, ikao ngapvo djao ujumbe ulawao harumwa ye Ulaya, nunu ujumbe ikao ngodjao ha madhumaniyo madzima, ndo huja wasaidie ula mbasa uho wahe ye swiha yahe mdrumshe, haka unu ujumbe wa wandru washe ikao wohenda na ufanya ntsapvo za mapumpuwa, zindambao karate, wandru wa duhazi, ikao ngwadjao wasaidie wandru wa duhazi wa Komori, wadzadze wa Komori, wandru mdrumshe Mkomori, e mdrumshe Mkomori pvahe yadjuwe, yelewe, ya ukaya o uhayati wahahe, ne swiha yahahe, ngiyo sawa sawa no iroho harumwa eziungo za mwanadamu. Muhimu ndo ukaya mdrumshe harende hado mbinga harumwa. Ha msaada wahe gouvernorat ya Ngazidja. Donc leo wadja, makswada yahe visite inu, ndo handza rionese mdrumshe Mkomori ya ukaya kapvatsi maha ya ufanya sport. Pvala wakati wa Ali Swalihi wandru wamba atoa baina wafanye sport, izo kweli. Donc, izo ndizo wanu wakaudja waronese, e mndru hazi pvanu ngena zaidi ya maha 80, no ngufanyo sport, ngufanyo boxe. Donc, iyo nde message handani rakandza ripveshe mwanamshe Mkomori. Ukaya, mwanamshe Mkomori ngudjo djuwa afanye sport, kapvatsi maha. Kapvatsi maha mititi, kapvatsi maha mindji. Haina wakati mndru ngudjo djuwa afanye sport. Donc, iyo nde message handani. Message ya pvili, ndo ukaya sport randza mwanamshe Mkomori afanye, nde boxe. Ngarandzao, hama nde namna wanaume wabaliao e drapeau ya Komori, wende pvondze, pvanu zambao pvanu, ngasina wana wararu walio Uzbekistan. Hama nde namna wana wao walio Uzbekistan, ngarandzao wanawashe wadjuwe wabalie drapeau ya Komori, wende harumwa dunia, wawanie Komori. Iyo nde barua ripvehao. Et puis, ya mwiso, ndo wandzani, ndo ujamaa baina hatru ne she isiwa sha La Réunion, mimi ngamina ujamaa mahsusi, mana tsilelewa La Réunion, tsisomea La Réunion, o wanama wandzani wangu wendji ngwao La Réunion. Donc, ngapvo risala mahsusi mimi binafsi nipvehao, yaho ujamaa baina he Komori, en tant que raisi wahe boxe ya Komori, no mdjo unu, mwandalia ntsabuho ili wa Komori wadje warambuwe, ili wadje mdjia ya wazinu zinu. Zinu ntsabuho za kishezo boneso. Zinu tsi combat. Zinu ntsabuho za kishezo boneso. E le shezo boneso le kuu, ngalidjo kaya pvo Place de l'Indépendance, e mfumdraru idjao, sha ngaridjo hundra wakati wa uzamba, mana wandru wanu walemewa, ngwandzo waredjee makazini. Raisi wahe makumfua ya Komori, Manuel Kao, rimonesani, ngamhisiyo ya ukaya wanu wandru waduhazi, wandru waduhazi, sha kedjaziya ukaya kwandji harumwa ziya taratibu za urekebesha uhayati wahao. Ema délégué, ema mustashar ikao oharumwa embinga ya mahafidha ya Ngazidja. Kwadja saza fumbu shashi, wafanye hena zofanya, no wadje warenge ujumbe unu, ujumbe ikao wadjibiwa halisi, waonesa ukaya omdjo hao harumwa Ngazidja, hasatan harumwa Komori, inu namna ya signal, ya namna ya moneso ya ukaya zero ngwendao na undjia harumwa ula mparano wahatru. Engapvo ibarnamaji, mana mnika mwishe raisi wahe mapumpu wa Komori yazonesa harumwa place ya uhuria wa Komori, ngapvo djo hendelea na ntsabuho mbali na mbali ikao ngadjo fanyiwa ne wandru waduhazi wanu, engapvo na kitayari ya hwenda iliyo ndo wadunge. Ne mdrumshe Mkomori nguparwa hedja ni buza maha ya waloniyo wende na undjia harumwa omfanyo sport ili ohayati wahao ukaye mwema. Ni wanamshe wahatru ikao danikiwe dhima ya utekeleza harumwa shisiwa sha Ngazidja, hasatan elugha ya Kiarabu. Wakati nda unu wo, wanu wadjo henda na usengelea, ha undjia ho magarini, ili Galia. Ni filme parce que. Ewa. Kwa kamera tsainu. Ah, c'est bon. Muhammad, yendo. Sokoni mkationa. Mara mekao ngamonao o ujumbe usa undjia ho magarini. Wandru waduru hapvanu huwaswili harumwa le jumba la kifaume la Mrodju. Ok, tout le monde est à bord. Ok, on se retrouve à l'hôtel, d'accord ? Il y a personne. Un petit sourire.